alasti. Ta tuli selle uusele palja tilliga vastu. Oli, no ju ta seisis seal ukse taga. Kuulis, et keegi tuleb üle. See oli vända valmis pannud. Honey, all the ways, yeah. No nii, ilmselt ma pean kõigepealt tervitama kõiki inimesi, kes juhtuvad äkki vaatama seda asja, mida nimetatakse podcastiks. See on mul elu teine podcast üldse. Esimene oli katsetus noorte töökaaslastega ja tundub, et tegu ongi tänapäevase televisiooniga. Ma mõtlesin ka, et ma siis võtan kätte, istun siin 3,5 tundi teiega ja lihtsalt te vaatate mulle otsa, mingisugust küsimusi ei esita, mitte midagi, te saate lihtsalt mind kuulata. Mina istun, räägin, olen nüüdkene rääkiv pea, teie võtate padja. Niimoodi kaissu, lähete diivani peale ja hakkate kuulama siis seda loba kõike, mis ma teile pajatan. Noh, esiteks võib-olla luuletused, eks ole, et vanameister Ando Runnel, millest või keda veel teist võiks ülistada, et teate küll seda lugu, et kala vajab puhast vett inimene inimest, mis me järeldame, sest häda igavest. Kui te nüüd lootsite, et peale häda ja viletsuse täna millestki veel rääkima hakkame, siis eksisite rängasti, aga inimesi paraku on vaja, et natukene ma tõmbasin teid tillist, ma ei ole täna siiski üksi ja ma palun siia Andrei. Robi! Jaa, tere! Vaat nii. Milline algus, sõbrad? Milline algus? Wow, sõbrad! Seda te küll ei ootanud, ma ütlen teile ausalt. Me mõtlesime, et teeme väikse muudatuse ja... Kaua me ikka ise nagu siis inimese sisse juhatame. Meil siis legendaarne Peeter Võsa tegi väikse sellise... Kuule, reaast ma mõtlesin, et sa võid siin rahulikult 2 tundi veel rääkida. Nii mõnus oli kuulata. Ma mõtlesin, ma hakkasin seda luuletust kuulema, mis sa hakkasid rääkima siin. Sa läksid sellesse sisse täiesti. Jumala mõnus oli siuke. Meil on stuudio publik, oleme aplausi neile. Ja meil on 10. episood. Ei olegi. Tavaliselt on see, et podcastid saavad 4. episoodil saavad otsus. Pole mõtet. Siis pole mõtet, aga kui sa ei põhja 10. juurde oled jõudnud, siis on ikkagist päris tore. Aga nagu ikka inimesed, kui te ei ole aru saanud, siis meiega istub legendaarne Eesti telemaastiku legend Peeter Võsa ja ma arvan, see väärib ka ühte veel suurt aplausi. Vau. Peeter, alustaks tegelikult sellest, et kui me sinust natuke researchi tegime, siis põhimõtteliselt igal teisel pildil olid sul kollased prillid peas. Miks sul praegu neid ei ole? Silmanägemine on paranenud. Vaata, inimene, kes on lühinägelik olnud pikka aega, siis sellel hetkel, kui tal nägemine muutub, siis ühel hetkel see stabiliseerub ja praegu on see hetk, kus ma näen päris normaalselt. Aga see ei olnud siis nagu fashioni nagu pärast? Ei, need olid täitsa raviprillid, nii et miinus 1,5 oli mul peaaegu, et terve elu on olnud. Ma leidsin artikli 2013 aastal selle kohta, kus siis keegi ajakirjanik ütles, et ei tea, et kas härra Peeter Võsa on võtnud snitti enda nii-öelda riigikogu pinginaabrilt Viktor Vassiljevilt nii-öelda stiili osas. et mõtlesin, tal olid ka samasugused rillid. No tal olid pildi peal, olid tal siuksed mustad, siukeste äkki mingi punase äärega. Et siuksed nagu, no ikka fashion täielik. Ühesõnaga siis Peeter Võsa võttis nagu kopeeris põhimõttest Viktor Vassiljevit. Ta võttis siis teine kollastega ilmselgelt. Viktor on edev. Tervitusi Viktorile. Peeter, kus sa meie juurde siis sattusid? Oli sul väga kiire, kuidas sul see elu tänapäeval on?
Ei, üldiselt on elu pikka aega olnud rahulik, aga noh, ma hull võtsin teles pakkumise vastu ja praegu on kiired ajad. Tuleb kokkulepitud episoodid ära teha ja ilmselt tuleb ka suveks valmistuda, nii et ei jääta vanameest rahule. No, annad kuradile sõrme, võtab terve käe. Ja sa ikka jaksad, jah? No, jumal hoidku, nii kaua kui tervist on, siis miks ma peaksin kuskil kontorilaua taga magu kasvatama? Miks ma peaksin, kui Poola-Ukraina piiril on sellised sündmused, miks ma peaksin kuskil mujal olema? Ma ei näe ühtegi põhjust. Sa just käisid ka seal. Kuidas nagu, me nägime, vaatseme seda siis seda episoodi ise ka, aine. Aga kuidas nagu sinule kui inimesena see mõjus? See, mis sa just seal nägid? No ütleme, et 90-ndad, millest minu põlvkond läbi tuli, need on ikka köki-möki sellega võrreldes. Aga teid, noored, võin ma rõõmustada. See kõik on juba siin kohal. See on saabunud. Siin hakkavad suured luure mängud peale. Ülla-ülla. Prostitutsiooni hinnad tulevad alla. Uuesti avaneb võimalus kuskil, noh, kas Sõlekolde ristis enam see saab olema, aga kuskil tekib see tänav, kus tüdrukud ennast müüvad. Palju õnne, suguhaigused hakkavad ropult levima. Nagu nii on meil väga... Leetrid on juba kohal. Palju õnne teile, emad, kes te ei ole oma lapsi vaktsineerinud leetrite vastu. See reaalsus on ka meil käes, need sõja lainetused. See ei ole üldse lihtne asi. Me vaatasime seda episoodi just, kui see selle Poola-Ukraina piiri peal olid. Seal on nagu, ma saan aru, et seal piirist natuke edasi, see on mingi, ma nagu lõpuks, seal on nagu sigri-migri pundar mingitest asjadest. Inimesed tulevad, saavad mingit kõhutäie, saavad mingit riideid asju võtta. Kas see on nagu... Kas inimesed on seal nagu sellised nagu ikkagi väga ärevad ja nad on ikkagi pabistavad? Ja see seal oli esialgne ehmatus, mida mina filmimas käisin. Selles linnas seal enam Brzemüsl peaks ta nimi olema. Vana ajad Poola nimed. No täpselt, kirjutati nii imelik, kui see ka ei ole, kui ma veerimaksin Brzemüsli. Kuidas palun? Seal ei ole enam mitte midagi. Inimesed viiakse, noh, nii nagu sõjavangid tapiga Varssavisse, sinna on siis kuskile meeletusse halli seatud sisse umbes 100 000 inimest meeletu hall, kus siis on jaotuspunkt. Et piiri ääres on olukord teravamaks läinud, Vene lennukid on rikkunud õhupiiri, vägesid on lisandunud, sinna ei ole enam vaja pagulasi jalgu kuidagi kakerdama. Mis on tänase päeva nagu seis, eks ole, et neid sõjaest põgenejaid on juba nuiedega lausa laiali pekstud, seal on meeletult röövimisi, vargusi, seal on juba mingisugune laste või inimkaubandus käib, nii et olukord läheb ikka tegelikult ainult hullemaks. Kuidas sulle see info jõudis, et seal selline nagu reaalselt, nagu sa praegu räägid, selline asi nagu käib, kui me räägime inimkaubandusest, mingid lapsed, värgid, särgid, kõik lähevad. Ja sa ütlesid saates ka, et kui võtan, et seal oli need bussid, kus siis inimesi pandi laiale veeti, ja siis Peetras ütlesid, et seal on juba mingisugused luureagendid ja kõik, kes laiali saadetakse, et kus sa sellist informatsiooni võtad? No jumal, mul on hea nina, nagu sija kärs. See vend on luureagend. See on KGB. No ühel hetkel, kui sa oled nii kaua juba elanud, siis sul ei ole vaja mitte midagi muud teha, kui inimesele otsa vaadata, sa juba tead, kes ta on või vaatad rahvamassi ja juba eristad, need on need ja need on teised, nii et ja muidugi noh, seal, mis me sellest räägime, mis seal on, siin on täpselt samamoodi olukord tegelikult eravnenud. Mm-hmm. Ei no. Kogu see sõjateema, see on ka ikkagist, me ei ole nüüd paar episoodi sellest nagu väga rääkinud, me puudutasime seda teemat mingisugune, no juba ikka mõnda aega tagasi, aga ja, siia maani minu jaoks on ka tegelikult kogu see asi ikkagist, päris siuke igapäev uurime, kuidas meil endal seda sugulased on, me võtsime kus juures Jõgevale, igaval mul on kaks korterit, ema läb ühes, siis teises on nüüd oli tühi ja me võtsime sinna kus juures põgenikud. Mm-hmm. Et siis nüüd meil teiskortis on põgenikud ja Jõgeval on juba päris palju neid inimesi juurde tulnud Ukrainast.
Tollakune. Väga hea meid, Peeter, väga hea meid. Okei, ma ise loodan, et see ka muidugi see kõikigest raugeb lõpuks ja saame rahulikult olla. Aga liigume korra ajas tagasi ja mitte nagu tagasi, kus sa juba mingid saateid tegid, aga võib-olla alustaks su sellest lapsepõlvest, et kuidas sa nagu siis üles kasvasid, mida sa tegid omal ajal ja kuidas võib-olla see sa jõudsid sinna telesse välja nagu umbes see periood selles vahemikus. Oh, jumal issand. Meenutame neid aeguna. No, kes see lapsepõlve mäletab? Tegelikult on niimoodi, et eks ma koolid käisin Tallinnas ja pärit või õigemini lapsepõlvis jagunes kahe küla vahel. Üks on Jaska küla Viljandimaal, kust oli siis isapoolne vanaisa pärit ja teine oli Virunurme või on Virunurme Ida-Virumaal, kus siis ema pärit on. Üks oli see Ida-Viruma küla. Meeletu, noh, 20 kilometrit igasugusest inimasustusest ja seal oli peaaegu, et ürgkogukondlik kord, et koos pandi kartulit ja koos käidi salaküttimas ja küla peal kõike jagati ja ükskõik iga küla mutt võis sulle vemmalt anda sellepärast, et kogu küla kasvatas lapsi ja see Mulgimaa koht, noh, see on umbes nii nagu Krabati maailm, mäed ja orud ja jõed ja paisjärved ja vesiveskid ja et see noh Mulgimaa on imeline. Mm. Aga kuidas siis nüüd mis ajani sa umbes olid seal oma külakeses, kuni sa siis pealinna siis välja jõudsid? Isa oli meremees ja eks ta siis kaugetel komandeeringutel käies pidi perele otsima koha Tallinnasse ja kooliealiseks saades siis elu, kes oli korraldatud nii, et talved Tallinnas koolis ja suved maal siis. Ega siis jumaloiku, eks ole põhimõtteliselt külapoisina ma ei unistanudki mingisugusest telekarjäärist, ei tulnud pähegi. Aga no seda küll, et eks ma istusin kuskil suure kivi otsas, toppisin sisalikule õle kõrt tagumiku teda täis puhuda ja vaatasin, kuidas teised külalapsed traktori kardaaniga ajasid liblikaid lillede peal taga ja ma olen kurrat raisk, ma olen vist vähe teistsugune, siit tuleb kuidagi ära saada, ma ei tea kuidas, aga kuidagi. Ja see on sellise väikeste kohtade nagu see teema, et no, sina tuled Iiumalt ja mina Jõgevalt ja tihti peal ongi, no, mitte, et nad mingi väiksed külad oleks, aga no, selles mõttes päris väiksed kohad. Päris nagu Tartu või Tallinnaga nagu võrrelda ei saa. Ja seal ongi ka tihti peale see, et ikkagist väga paljud jäävad nagu sinna ikkagist nagu, ma ei taha nagu alustada, aga nagu lõksu vaata. Et sul nagu kuidagi oled oma mugavustsoonis ja sa jääd sinna ja täpsamoodi Jõgeval Hiiumal, seal samas sinu külas ka. Andri, ma toon korraks siin hetke tänada, et mäletan väikse poisina, vaatasin Peetrit telekast ja siis vaatan, vau, ja nüüd ta istub meil siin laua. sul tegis see fanboy moment. et siukest asja ei oleks... ei, väga kõva muidugi. Aga ma, jah, mis mu point oligi see, et lihtsalt, et sellest faasist võib-olla vähesed nagu tulevad välja või nagu kuidagi nagu võtavad enda jaoks seda ette, et võiks nüüd kuskile nagu edasi minna, võiks nagu veits proovida edasi areneda, ma ei tea. Ilmselt tollele ajal oli see palju ka keerulisem. Ja muidugi. Tänasel päeval on see, et Hiiumalt minnakse Tallinnas kooli, sest vanemad ütlevad, et nüüd on minekene, et sa ei saa siin Hiiumale lihtsalt jääda. Loomulikult jah, et eks need olid sellised ajad, kus vanemate patud nuheldi ju lastekaela ja vales sõjaväes olnud vanaisad saatsid toona mind kuni järgmise ajaloolise etapini, nii et aga ilmselt ka päästid mind tegelikult nii Afgaani sõtta saatmisest kui ka Tšernobõli katastroofi likvideerima saatmisest. Need olid kaks ütleme niukest vapustavat sündmust, kus käis meeletult palju rahvast ja mis tõi meeletult palju vigastusi ja kaost kaasa. Nii et, sa olid nagu siis lähedal sinna minemas? Noh, ütleme nii, et
jah , et käitumisega jäin silma ja sooviti võimalikult jalust ära saata . ei no mis ma ikka olid siuke , tegid pahandusi jah no, ? kellegi piloot kabu otsa või ? jah , eks ma niuke isepäine olin . aga selle asemel õnneks ei olnudki Moskva lähedal Venemaal ja siis Ukrainas Kiievis  et see lennuväli , mida pommitati , mulle tundub , et see ongi seesama lennuväli , kus minagi kunagi teenisin . nii et jälle me jõuame sinna välja , kuigi ei tahtnud , aga vot siuksed ajaloolised seosed . Ukraina täitsa meeldib , sa käisid eelmine aasta ka ju Tšernobõlis . ja meeldib absoluutselt , väga kihvt . Lähed sinna , saad aru , kui kallis raha on euro . Jumal hoidku , noh , minul on oskused , mina igaühele altkäemaksu ei anna , aga noh , näed , kui kellelegi on , tead , kellele anda , siis näed laia naeratust näos , noh . kõike nad müüvad , kõike . see on ikka täitsa teine elu , noh . kõik viimseni , padrunitest naisteni , kõik on . ja kusjuures meil on öeldud ka tegelikult , et kui me tahaks nii-öelda boys trip'ile kuskile minna , on ju . et minge Kiievisse , et seal nagu , ei noh , varsti lähme . ma räägingi , et nagu praegu enam ikka ei lähe mitte kuskile , onju , aga ikka räägiti , et ikkagist , et Kiiev nagu on noh , pidi olema ikkagist väga-väga mõnus place , kus olla , odav . kõike saab , kõik on tehtav . ja noh , mina enam nihukses peoeas ei ole , aga no vana kala silm ju näeb , eks ole , väga head peod on seal , tasub käia . ja Tšernobõlis ka , kusjuures ma olen tahtnud ära käia , aga sellega ma , see case , et just kellegiga me rääkisime , ütlesin , tahaks nagu just Ukraina inimesega , ma ei mäleta , kes see oli , aga just tahaks nagu Tšernobõlis ära käia , siis ta mingi . jaa , seal , kus mingi suur see sündmus juhtus ja mingi inimesed said surma ja nii palju vigastusi , ma mingi . okei , ma vist siis ei taha enam . et see oli sihuke noh , võib-olla omad inimesed , kes seal nagu sellega seotud on , võib-olla võtavad vaata veits nagu  hinge sihukest asja , kui sa ütled neile , et ma tahan minna sinna . veits nagu halvasti võtavad omaks , ma ei tea , mul jäi vähemalt sihuke feeling , aga see on ka üks koht , kus ma oleks tahtnud nagu külastada , sest sellest on päris palju juttu igal pool on , aga noh . ei maksa olla nii sentimentaalne , Ukraina riik müüs seda ikka häbenemata kohe . nii et sellest oli , see oli ju kõige kõvem turismiobjekt üldse , selle pealt teeniti kõva raha . Peeter , siin Andrei juba küsis ka , et kuidas siis sellel ajal , kui sina teles hakkasid alustama , kuidas sellel ajal see telesse pääsemine käis , et millest sa pidid nagu hea olema või millest sind nagu märgati , et see on nagu õige , sina oled õige inimene sihukest asja tegema ? No minu puhul käis see asi niimoodi , et kui mina ükskord Nõukogude armeest pääsesin , siis . sul ikka meeldib viilida jah ? jah , ikka meeldib . et kui ma sealt pääsesin , siis väga segastel asjaoludel sattusin tööle miilitsasse . Neil asjaoludel ma tõesti pikemalt ei peatuks . mis aasta see oli ? see oli aasta 89 lõpp . see oli tegelikult see aeg , kui hakati formeerima Eesti miilitsatest  sellist noh , üksust , mida siis 91. aastal ju hädasti vaja läkski , nii et vot sinna sattusin ja need olid muidugi hästi kihvtid , hästi pöördelised ajad ajaloos , nii et see oli , seda oli väga-väga põnev kaasa teha . Sa kui siis miilitsa liige nägid ikka , ma arvan , päris palju noh , kuidas no, võimud vahetusid noh  absoluutselt , ostke Tarmo Vahteri raamat Eesti lähiajalugu ja seal esileheküljel räägitakse ühest Peeter Võsast , jah , seal olen mina jah . okei . aga kuidas siis jääd sellest ? Ja noh , ja mis siis oli , ega see riigileib nüüd , ta võib ju pikk ja peenike olla , aga no see on ikka nii peenik , et peret ei kasvata . ja sealt ma tulin ära ja läksin ajakirjandusse kirjutama , Õhtulehte , Päevalehte ja sealt edasi juba Tallinna Tuletõrje Päästeametisse pressiesindajaks ja vot sealt siis ütleme , et selline politsei ja nende saadete turg avanes niisuguse pauguga , et
Toomas Lepp kutsus mind telesse tööle ja nii ma läksingi politseisaadet tegema. Koos Ain Allase ja Kalle Mihkelsiga. Päris huvitav selline viilis esiteks sõjaväest kõrvale, miilitsasse siis nüüd tuletõrje pressi esindajaks ja siis telesse. Viilis ennast telesse. Reaalselt telesse viilisid. Ei, no võibolla sellepärast, et iga nõukogude aegne inimene ju teab, mis asi töö on. Et ma tean, mis asi töö on ja ma ei taha seda teha. Peeter on nagu meie moodi, me ei taha töötada. Jah, mis meil ikka, meil ongi praegi töö, aga meie töö ongi nagu selline... Tähtsalt selline, millest Peeter... Hästi rahulikult jutustada. Aga see oli siis, mis aasta umbes, kui sa oled nagu telesse lõpuks välja viilised? 96 aasta. Ei mäleta isegi täpselt. Siis hakkaski kohe politseikroonika asjada? Siis oli TV3-s politsei nädal ja Lepa firma, mis ta oli, meediapress alt, väga kuulus ettevõtte. Lõpuks romutati täitsa ära. et selle alt siis või seal ma töötasin ja ma ei tea, kõik kiruvad Leppa, aga Onu Toomas on tore mees. Ja. Mm. Aga politsei nädal, mis endast siis kujutas? Täpselt sama põhimõtteliselt, mis politseikroonika käid kaasas? Täpselt seda sama, mida rohkem... Mis teine nimi? Täpselt, mida rohkem telesid tekis, seda noh, suuremad võimalused olid ja ühel hetkel oli selge, et noh, mõistlikum oleks seda kõike ise teha ja otsida võimalused ja toota ise. Siin vaata, et küsisid nii palju seda küsimust, et kuidas Peeter oli võimalik sattuda nendesse kohtadesse, kus sa käisid siis kas siis politsei nädalaga või politsei kroonikaga. Kuidas on võimalik, et üks mees jõuab nii paljudesse kohtadesse ja eriti kriminaalsetesse kohtadesse? No ma ütlen, et mul on hea nina nagu sija kärs. See juhatas. No selge, et ei saa isegi tagantjärgi päris... ütleme, kõiki allikaid avaldada, et on saladusi, mis tuleb endaga auda viia, aga eks ta jah, ühel või teisel moel ja enamasti ka üsna banaalsel moel jõudsid need uudised meieni. Aga tollel hetkel, kas politsei ise, ma saan aru, et aeg oli hoopis teine, aga politsei ise kuidagi selle kohta miskit ei öelnud, et negatiivt toob Peeter, mis sina jälle siin teed või see oligi üks loomulik osa, et politseiga koostööd teha? Tollel ajal vajas politsei, ütleme nii, et riik vajas kehtestamist ja nii nagu Ukrainas käib suur infosõda, nii ju pidas politsei samamoodi ühiskonnas infosõda, et me olime hädavajalikud tegelased, aga loomulikult ühel hetkel hakati ridasid korrastama ja siis see olukord muutus, siis tekis küll see küsimus, eks ole, et mis mõttes igal pool on ta tunnistaja ja igal pool on ta manukas, et mis asi. Et miks see nii on, eks ole, politseinikud alati selgitsid, et noh, kes see tahab tulla kuskile, naabrikorterit otsitakse läbi ja siis tule vaata, tule tunnistajaks, eks ole. Mina olin alati varnast võtta ja ühtlasi ka filmisin. Kas sa, kui sa meenutad oma seda politsei nädala esimest episoodi, kas sa mäletad, kuidas see nagu möödus, kas olid närvis, kas sul, ma ei tea, mikker värises, kui sa seda käes hoidsid või kuidas sa lähenesid nendele, keda sa siis nägid samal ajal mingisugustel olukordades? Kuna ma olin miilitsas kriminalist, siis ma olin, noh, elus olen jõudnud nii palju laipu vaadata, et mind tõesti ei häiri. Ausõna ei häiri. Ja noh, ma ei olnud ju tegelikult mitte saatejuht, ma olin toimetaja, nii et mul oli aega seal kõrvalt vaadata. Politseinädalas olid ikkagi, see ei olnud nagu kaamera ees. Ja täpselt selles TV3 saates. Ma olin toimetaja ja kuna ütleme suur lugupidamine, seal oli minu, ma loodan, et ma võin üldse niimoodi öelda, et minu õpetajaks oli selle Edward Oja. Igavene joodik sunnib kas kasiinasõltlane ja muidu niukste, ütleme, elukommetega härras. Niimoodi eksposi. Aga tõsine ära. Aga see on tõsi, Andrei. Sa oled alkohooli, suitsetaja.
muid asju ma ütle, ütle ära. Prostituut, sõltlane. Okei, okei. Mul on kõik, kõik head on küljes. No jah, et eks, eks ta oli lihtsalt või on selline mees, kellele inimlikud vead külge hakkasid, aga väga andekas inimene oli mida õppida. Ja kuna tema ei viitsinud filmida, eelistas õlut juua, siis mina, no nii, Edward näita, kuidas nupud käivad. Ja sa olid tark, sa õppisid, jah? No täpselt ja eks ma siis vaikselt toimetasin ja siis olin operaator ja nii ta läks samsammult. Mul teks kohe selline küsimus, et mis sa ise arvad, et kui sa tollel ajal alustasid selle 95-96 aastale selle politsia nädalaga, et kui palju tuli siukest inimestelt sellist tagasiside, et tollel ajal üldse nagu kas kui sa toimetasid või üldse, kui me räägime näiteks politsei kroonikast, kui sa kaameres olid, et kui palju tuli inimestelt siukest tagasiside, et see on nagu jälkuvat, et see on nagu siukest asja ei tohiks televiisoris näidata, see oli normaalne osa. Kõik vaatavad minu otsa ja ütlevad, et mina just kui mina oleksin mingisugune jälkuste korralda ja andke mulle andeks. Need olid ikkagi programmi juhiteledes. Ja tõepoolest, kell 7:30 õhtul enne õhtusööki näidati okset, verd, soolikaid. Nii et see lihtsalt see elu oli selline tolla ajal, mis sa siis ära teed. Ja siis on... Ja rahvas vaatab Peetri otsa, et siis ei, ja sina oled see süüdlane. Ja tema on see süüdlane, et sina meil selle tähekasse toodub 7:30-8. Ja ei, no siis lihtsalt, siis oli, elu oli teist moodi, no siis ei olnud keisid, siis oli pederastia ja see, millega nad tegelesid, oli pedereerimine. See oli nii, midagi teha ei olnud, no siis ei olnud mustanahalisi, siis olid neegrid, no mustad olid mustlased, nii ta käis, et noh. No, elu oli täitsa teine. No. Aga kuidas siis... Ei, no loomulikult oleksin ma endal siukse tuti pähe kasvatanud ja läinud linna vahele laiama sellega, ma arvan, et ma oleks lõugas. Et elu seadis reeglid, jah. Kuidas siis see politsei nädal on? Kas pärast seda sa õppisid seal siis Edward Ojalt neid igasuguseid nippe ja trikke? Kas politsei kroonika oli siis esimene kord, kui sa olid siis kaamera ees? Oli veel ei, seda, ei, eks ma seal politsei nädalas juba sattusin. Ah, ei, võtsid väikselt üle. Noh, jah, Ain Allas oli nii ja lahke mees, et teine kord, noh, mis sa seal nii sama, et kui Edward jälle kahe jala peal seisis, siis las tema filmid tule siia, teeme, ajame natuke lobiseme. Aga kuidas võtad siis, kui sa selle peale mõtled, et kui sa... siis politsei nädalas läksid sinna kaamera ette, et okei, sa ütlesid, sa olid kriminalist ja sul nagu selliste mingi laipade ja mingid muud asjadega nagu sul on nagu sulle suht suva, aga kuidas just nagu kaamera ees oli olla, sest noh, me teame tegelikult, et iga üks meist tegelikult, kui kaamera ette panna, siis võib esimene kord täiesti mitte ühtegi sõna suust välja tule ja võib täiesti krampi tõmmata, et kuidas sul see oli, kas sa tuli sujuvalt või sa pidid niimoodi aega ajalt ikkagist nagu sa läksid paremaks? Ei noh, eks ikka arjud ju järjest rohkem, eks ole, et puusa valu on siis arjud sellega ka nii ära, et käid päris normaalselt. Sul on puusa valus, Peeter. Ei ole. Aga noh, vanemad mehed on rääkinud, et nii on. Et noh, nii ta on. Ma küll ei mäleta mingisugust erilist eetrinärvi või midagi säärast, et kuidagi sujuvalt läks. Sa oled maru rahulik siin nagu kaamereid ja selle meiega rääkides ka hetkel, et kas on mingi selline asi, Peeter, mis sind igapäevaselt nagu ärritab või närve jääb? Ma olen õppinud vältima selliseid olukordi, et ma olen tegelikult suht erak, et ma ei otsi endale seiklusi, sekeldusi, üleliikseid inimesi, et võõraste naistega ei tutvu, kui siis ainult tuttavatega tegelen. Ma lugesin, Peetril oli ju Tinder ka esigi kolm päeva. Kolm päeva. Kolm päeva oli seal Tinder ja see läks nagu niuhti. Delete nupp ja oli kõige võõrid naisi. Ei, keegi tegi mulle kunagi pulli pärast. Ma isegi, ah jumal, siin võtsime napsu ja siis ta tegi. Kurrat, ma ei osanud seda alguse ära ka kustutada. Põrsas on raisk. Sa tõmmasid selle, sul oli korraks ja siis sa kaks päeva ei oskad seda kustutada. Ja siis kolmandal päeval avastasid, noh, delete nub, delete tinde. Ei, noh, eks see võibolla natukene pakkus uviga.
eks on , on tihtipeale siukest päris noh häid pärle ka . sa tead jah ? no ma tean , ma olen . sa oled endiselt seal ? ei ole , ma olen rakendus , ma olen olnud rakenduse kasutaja . ja siis sa kolm päeva hiljem kustusid ära jah ? võib-olla nädal . võib-olla rohkem . võib-olla nii kaua , et Elu24 jõudis uudisega teha . jõudis küll . ja siis ma ütlesin neile , et see oli video eesmärgil . see oli okei okay, , no selge , siis on arusaadav , siis ma ei rohkem ei küsi midagi . ja , ja kui me nüüd liigume edasi sinna politseikroonika juurde , kui me niimoodi aeg , nii-öelda aegjärgult lähme , siis nii edasi . politseikroonika , kõikide legendaarne , kõik mäletavad seda , ka mina olen lõpuks ära vaatanud selle , sest et ma siin . olgem täpsed , Andrei on natuke teisest kultuuriruumist . ma olen vene peres sündinud , vene kanaleid vaatanud , eks mina tegelikult ju kõiki neid asju üldse , kes te ei vaatanud . ja absoluutselt ma polnud õrna aimugi , mis siis nagu tegelikult Eesti telemaastikul toimub . ja alles nüüd ma tegelikult ju eelmine aasta alles viisin kurssi ennast , nüüd ma olen ka ennast harinud ja ma tean nüüd , mis see nagu endast siis kujutas . politseikroonikas , mida me võib-olla isegi pärast vaatame , seal oli igasuguseid seikasid , nii lõbusaid , naljakaid , ka tõsiseid asju . mis sina mäletad , mis oli sinu jaoks võib-olla kõige sellisem ohtlikum moment , kui sa käisid politseiga kaasas ja sa olid mingites olukordades ? Noh , ma ei tea , kas ma olen seda lugu kindlasti noh , niisugustes seltskondades rääkinud , aga avalikult ilmselt väga , ma loodan , et ma ennast ei korda , aga Tartu maanteel oli tore lugu , kus siis jälle mu terav nina ütles , et Peeter , pea kinni selle parmude seltskonna juures , siin üks naine nutab siukse näoga , et midagi tõsist on lahti . ja pidasime kinni , vägistamine , tuli ka politsei sinna , naised olid välja kutsunud , politsei , naised pikalt , kurat , kes vaatab , mine vaata , ostab peegel endale , vaatab peeglisse . politsei vaatab peeglisse , kes sind vägistab , mine , aga ta oli no nii purupurjus , eks ole , et noh , ta võis ükskõik mida suust välja ajada ja . aga minul kuidagi see sisetunne ütles , et ei Peeter , natuke noh , lakkutäis inimene , ikka proovisin aru saada ja aga lõpuks siis kogu see seltskond aitas ja juhataski kõrvalmajja , kus siis koletu intsident olevat just nagu aset leidnud ja räägiti siis hirmsalt suurest mehest , kes majas vägistab nii mehi kui naisi . olevat ka vägistanud ühe , kes oli 83-aastane proua , see nuttis silmad punased peas . ta oli nimelt jalutu , ei saanud voodist püsti . mis siin toimub ? mida sa naerad , inimene räägib sulle vägistamist , mida sa naerad ? väga-väga inimlikud reaktsioonid . Robin , palun ära naera . ma ei saa . palun ära naera . mingi koletu jõuline isend oli su pärast sees , kes vägistas kõiki . see on šokk no. . ta ei naera . No, palusin see endale kätte juhatada , et noh , kus see mees on ja pisikene niisugune mustlase kutt või keegi siis tuli juhatama majja , mis ta siis oli , teisele või kolmandale , teisele korrusele  majal aknaid ei ole , noh , seal mingisugused täiesti väga õnnetud inimesed elasid ja käib mustlane ees jalaga , kõmm , üks uks lahti , tule siit , tule järgi , kõmm , järgmine uks lahti , siis järsku ühe ukse juures jääb seisma , et vot siin , palun . ise läheb ära . ma mõtlesin ka , et noh , mis seal ikka , jalaga need uksed lahti käivad , mis ilge litaka , uks jalaga lahti . oligi koletu ise . ja teisel pool ust seisis , ma arvan , et ta oli võib-olla kasvult 1.20 või . Oh my god . ja välja nägi selline nagu kaks Schwarzeneggeri täis tätoveeritud alasti . ta tuli selle uksele palja tilliga vastu või ? no ju ta seisis seal ukse taga , kuulis , et keegi tuleb üle , see oli vända valmis pannud . Mäkkar oli valmis . ta tahtis vägistada uuesti . Peets , palun ütle , et see nii ei olnud .
No vot, aga et minu elu päästis siis sellel hetkel operaator, kes tegelikult selja taga filmis ja lamp põles, mees lihtsalt ei näinud. Seisab ukse peal küsib, et kto ti šutit rüšil, bled? Ma ei osanud midagi muud, aha, nii, ehk operaator ei kustuta lampi, jah. Politsia, adivaisse, ei vniis, bled. Sina ütlesid talle? No jah, ja mees oli vist harjunud korraldusi täitma. Viisakalt pani ukse kinni, no iilisime siis ära, põrandalauad kai nagiseks läksime alla ja jäime politseid ootama. Mina ka elistasin politseisse, et tõepoolest vägistamine ja lubati tulla. Ja all ootame, loodame, et politsei tuleb, pidi hästi kiiresti tulema. Keda ei ole, on politsei, aga mees juba tuleb alla. Kas tal olid püksid jalas? Tal olid juba püksid jalas, tal oli jope seljas ja maja rahvas hakkas juba vaikselt igale poole kaduma, kes oli muidu kogunenud seda tsirkust nagu pealt vaatama sinna. Palju seal oli see rahvas? No võib-olla üks 10-15 inimest, kes seal elasid ja keda ta terroriseeris ja mõned jalutud siis või ja juuad siis parmud, kes ei jaksanud sealt keldrist või tõusta või voodist välja roomata. Vaatselt keldri aknast, Kui kolet visend tuli trepist välja. ja viimasel hetkel jõudis politsei, nii et kuuel politseinikul oli tegu, et see mees ära väänata seal. Sul oleks võinud väga halvasti lõppeda. Kas ta siis nagu osutus nagu vastupanu või? No muidugi. Hakkas seal vehkima ja... No ime on, et need politseinikud lõuga ei saanud. No, wow. No ajad olid sellised. Wow. Tundub, et mehed ikka teises puust natuke. Ei, no mõtle, kui see kuue mehega pead mingi venna maha väänama. Ta ei saa kõige lihtsam poiss vist olla. Kas see oli see Kalevi poega? See on... Tundub mingisugune mees, keda ma ei vist ei tahaks oma silmaga nagu näha, kui siis kuskil tahan. Aga noh, õnneks jällegi see, et vangist ta oli tulnud seal paar nädalat tagasi ja vanglas seda tagasi läks kohe. Nii see, et väga pikalt nagu ei saanud vabaduses olla. No vist ühiskonnale siuke kasulik teene, et ta sinna tagasi läks. Nii mõnelegi korteri jala nikul, et selles mõttes ka nagu suur boonus. See story lihtsalt. Aga kui natuke siis sellest politsei kroonikast läks aega edasi, ilmselgelt sa nägid seal igasuguseid seikasid, igasuguseid asju. Ja me teame, et sa oled rääkinud ka, et isegi need kõik need asjad on siin lausa mingi jooma ajand, ehk siis, et sa lihtsalt saaksid nagu unustada. Kas pärast kogu seda politsei kroonika nagu siis salvestamist ja kogu seda protsessi, kas sa pöördusid kellegi juurde, et kuule, et mul vist ei ole nagu kõik hästi, ma olen siuksed, sa oled rääkinud unenägudest, mingitest asjadest, kas sa pöördusid kellegi poole või sa lihtsalt surusid nagu silmad kinni ja läksid edasi, et see on küll see kord üle läheb? No on ju üle läinud. No jah, aga me räägime sugune, see oli politsei kroonika, oli 2000, no, võt, mingi 4-5 või? Jah, ei käinud kuskil midagi otsimas. Et aeg, eks see parandab kõik kaavad, et ma arvan, et psühhiaater on veel inimene, eks ole, keda ühiskond vajab, aga psühholoog, ma üldse ei mõista selle inimese funktsiooni, et hea prouaga aega veeta ja viina juua, eks ole, et ema plaat tühjaks saada, seda ma oskan ise ilma kõrvalise abitagi, et mul ei pea mingisugune noor naiste rahvas ütlema, mis mul selleks vaja teha on, et oma hingevalust üle saada. Ma oskan ise. Peeter ta psühholoogi viina pitsena. ma võin teile rääkida loo psühholoogist. Nii. Siis kui ma Tallinna tuletõrje ja päästeametis olin, kõik oli juba Eesti värk ja Eesti riik ja jäi tulle seal üks mees meil. Ja tema ülem tuleb siis, vene mees. Tuleb, muidu on kõik juba uued mustad tuletõrje vormid ja kõik tuleb maja, nõuka kapteni vorm seljas, jummale juua täis, sigalaku täis. 3 päeva oli kadunud, eks ole, peale seda. Ja poolik viinapudel kaasas, siis võeti kätte ja sunnitigi. No esimest korda loodi niisugune töökoht, et majas peab olema, eks ole, psühholoog ja võeti üks noor tibi ülikoolist sinna tööle. Ja mees surutigi sinna siis kabineti. Mine sinna? Läks.
istus maha, vaatas naisele otsa, surus käevas lühike seelik, vup, käesi strateegilisse kohtumisse. Noh, hakkame siis mind rahustama nüüd. Joome viina ja... Rahustame meie maha. Ja kui naiste rahvas selle peale kabinetist välja jooksis ja kaebama läks, eks ole, siis me siin sarvutasid, mis siis öelge siis, et ma lähen ära, et noh, ma tean, et ma, see kestab veel 2 nädalat, ma tulen tööle tagasi, et sorry, see oli sõber mul. Nii et noh, niimoodi käisid need ajad toona. See on ajad, millest tõesti, kui ma selle võin rääkida, et nii palju kui näiteks minu vanemad on mulle rääkinud enne, kuidas mingid asjad omal ajal käisid, aga noh, minu vanemad on ka ikka eluaeg enne Hiiumaal elanud, ilmselgelt see elu Hiiumaal oli ilmselt palju rahulikum, kui ta oli mujal Eestis või siis näiteks pealinnas, et pealinnas põhiliselt see meluelu käis enne ja juhtus erinevad asju, et Hiiumaal ma ei ole nagu, ma ei tea, oli seal paar parmu, kes seal 11 siis vägistasid. Ja ma olegi kuulnud seda. Ja 11 vägistasid, 11 maha lõid seal korda mööda. Hiiumaal oli kunagi üks härrasmees nimega Kark eeras kõigile, siis noh, siis vägistas ja siis lõpuks ta löödi maha. Et noh, niimoodi, seda ma olen kuulnud. Kui ma olin väike poiss, siis Kark oli alas meil paar maja kõrval, et ja Kark oli mees, keda kõik kartsid ja nagu see koletu isem peale. et Hiiumaal vaata rohkem ma ei teagi, et oleks nagu nii hull see on. Kas see on see sama, kas on see releedib selle storyga, mis siis oli, et kui me käisime suvel Hiiumaal, siis mingi vend sõitis rattaga ka mingi parmaine. See on see vend, kes sai sellelt... Vaat, need on nüüd teised parmud. Ah. See parm sai teised parmud. Mis teil see Hiiumaal toimub? Sul on viimane aeg välja anda Hiiuma parmude entsüklopeedia. Iga venna seletud lahti aine. Ja, aga õnneks see parmude tendents on nagu languses, et need kunagi, kes need olid, need on noored parmud, siis on nüüd juba hetkel need samad need vanad parmud, et nüüd nad nagu järjest siis lähevad vangi või surevad ära, et hetkel ma nagu ei näe seda uut generatsiooni, parmude generatsiooni peale tulemas õnneks. No ei tea, mina jälgisin siin linnas just natuke aega tagasi väga huvitavat vaatepilti, kratsisin ka kukalt, mõtlesin, et huvitav, et kas ma olen kotis elanud vahepeal või pole märganud niisugust asja, aga sõitis linna vahel, no võibolla üks 40-aastaste parmude seltskond BMX-idega ja 5 taarat, abetunud, ambutud, noh, kust nad sellised tulid, noh, ma ei tea, aga tähendab, et mingi põlvkond on peale kasvanud, kui oli põlvkond, kes ei lasknud võrridest lahti või on põlvkond, kes on siiamaani rokkarid, kannavad, ma ei tea, millal ostetud nahktagi ja kuulavad, eks ole, rasket muusikat, ka minu vanused. Siis tähendab, et kuskilt on tekinud mingisugune põlvkond, kes sõidab BMX-idega, teeb trikke, endal pole hambaid viivad taarat. No ta on need välja kukkunud äkki BMX-iga. Ma ei tea, aga no nii see oli, et mingisugune märk see on. Jah, no ütleme, et noored parmud nagu peale. Jah, no võt. Hiiumaale kindlasti mitte, seal on inimesi vähe seal ikka. Seal ei näe, no, ei näe on nagu sellised nägusid, no on, aga kuidagi on... Ega ütleme, et see viin ka ei võta neid, no, et nad on vanad mehed, panevad niimoodi kõrvakat, aga see ei võta neid. Järgmine päev kohe platsis, jah. Järgmine päev on jälle poe ees ja kõik on nagu justkui hästi. Siis kui ma olin vanalinnas ametis ja oli ilmtingimata vaja tabada kurinahk, igavene kodutu promot, kes käis mööda viisakaid, ja kalleid pediküri salonge. Läks istus tooli, pani aja, kõik oli vinge, tuli prügikastist leitud Hugo Boss seljas, ütis sokid ära ja suma aisvad varbad püsti. Hakati temaga tegelema, varbad pandi likku, toodi kõik instrumentid sinna, aga seal sees on piiritus. Ja tema pani laks piirituse ära sealt koos nende eelnevate klientide tema soltsikute ja nahatükkidega jalutas palja jalu välja, nii kui part ja läks minema. Tuli selle viina järgis, no, selle piirituse järgis. No täpselt, ja ta oli retsidiivne ja kõik kannatasid tema tegevuse all.
sõbrad, me tuleb kindlasti vaatame siin mõnda episoodi siis politsei kroonikast. Ma tegelikult tahtsin politsei kroonika kohta küsida, aga see, et no, sa seal ilmselt oli igast palju sellised ohtlikke seikasid, enne sa juba meile üht rääkisid. Kui palju sul probleeme tegelikult sellega tuli? Selle saatega? No ei tea, võibolla kõige tõsisemad olukorrad on need, kus hullumeelsed, päris ehtsad vaimuhaiged ähvardavad. Mm. Kas see on siis saate ajal või no, siis pärast? Või? Ükskõik mil moel, sellepärast, et võt, kui inimene ennast ei kontrolli, siis on ikka asi halb, eks ole, kõike võib juhtuda. Aga iseenesest küll, jah, et kui kõik need oleks kuuli ära lasknud, kes on seda lubanud, siis... Varju ei oleks, ma oleksin nagu sõel. Päris mitu okkus. Ja. Päris mitu ähvardust see on, jah. Noh, eks ikka, ajad on ju tormilised. Aga kas sa käisid siis nagu, kui sa, no, sa teadsid, mis siin mingil määral noh, ees ootab muidugi alati need olukorrad varieerusid, on ju. Kas teil oli nagu mingisugune, okei, sul oli operaator sina, kas teil oli veel mingid inimesed, kes võibolla nagu olid nagu mingi security või keegi jälgis pealt või noh, et olukorda kohe lahendama minna või nad olid politseaga, no veel teie tiimist oli keegi ka veel. Keegi siin seladagat maha ei lõuks ühe yeah. Ole. Ei. Mina, lihtsalt nii julgelt läksid, tava ei teeme ära või? Mina ja operaator, jah. Oh, vau. Wow. Sa kujutad ette või? Eriti nagu tolla ajal ka. See on ju, see ei ole tegelikult okei. Muidugi see ei ole okei, ma olen nõus sinuga, jah. ei ole mitte. sa ütlesid, et politsei kroonika oli kuidagi, ma mäleta, kus sa seda ütlesid, aga sul oli mingi jama seal politseiga, et politsei oli kuskilt su peale solvund või mingi siuke teema oli ka. Ja. See ju lõhestas selles mõttes ühiskonna ikka täielikult ja eks mu käest taheti seda materjali kätte saada ja küsimus oli noh selles, et ajakirjanikuna, et mis siis on, et kas tõmban püksid alla ja lasen endale ära õiendada või siis materjal on ikka, ma olen vaeva näinud ja raha kulutanud ja aega panustanud ja see materjal ma teen sellega noh, mida ma tahan. Mm-hmm. No, tegingi, mida tahtsin, panin eetrisse. Sellesse probleem tekkis. Muidugi sellest probleem tekkiski kogu see, ma suutsin veel aasta otsa, ma oleks pidanud tegelikult lõpetama selle saate ja tegelema millegi muuga, et elu sellepärast ju seisma ei jää. Aga nii ainakas veel, et aasta otsa käisin ja kottisin ja panin ajudesse ja et noh. Nii ta läks. Aga... See läks, sa ütlesid, et sa tahtsid isegi nagu Eestist ära kolida, kas oli nii hull? Mis mõttes, eks ole, et käi, jookse, õienda, kurat, lõpuks veel on, noh, kui sa oled ikka iga ametkonna ja ministeriumi ammaste vahel ja tehakse koolitusi kuskil, kuidas käituda ajakirjanikega ja siis järgmine koolitus kõrgem tase, kuidas käituda Peeter Võsaga. Oli niimoodi või? Absoluutselt. Vau, wow, sa truvab, mees on nagu nii next level, et tema oleks eraldi koolitus, et kuidas temaga siis, kui just teda näed, kuidas siis Peeter Võsaga tuleks nagu jutustada. See on ikka tõsiselt, see on juba next level. No võt, ja et siis ma nagu mõtsin, et ei, et ma olen vist ületanud ühiskonnas nagu kõik piirid, et mis siin ületada annab ja tegelikult täitsa tõsiselt käis peas mõte, et keevitada ma mõistan, et ma lähen USA-sse ära, et seal otsiti töö käsi, et on normaalne sisse, tuleks ätin ennast üldse seal sisse. Aga mis seal täpselt on pakuti siis? Ei, noh, mis, kui ametipaber on taskus, siis noh, küll neid pakkumisi tuleb, eks ole, et see ei ole ju isenesest, kui käed on küljes, oskused on olemas, siis küll need küll pakkumised tulevad. Noh, ja samamoodi ma ju telessegi tagasi, eks ole, et kui oskad, siis küll pakkumised tulevad, eks ole, et oska ennast ainult müüa. Aga mis siin siis kinni hoidis? Kanal 2 ja Olle Mirme. Ja sealt edasi läks? Ja sealt edasi läks siis elu esimese otsesaate juhtimine, see oli paari teine hooaeg. Ma täna valmistasin ette ja ma ei tea, kui palju sa ise sellest mäletada. Ma otsin üles isegi. Ma olen siin juba tegelikult üks asi ette valmistatud, aga ma otsiks kiirelt üles, kus see oli. Võibolla läheb siin korraks aega.
võib-olla lihtsalt nii palju taustaks, Peeter, et see, ütleme, need karmid, siis kui nagu realityd, mis on nagu politikroonik, et see on ikkagi karm, et paar tundus natuke lõbusem asi võib-olla, no, mida teha. No muidugi, intriigid on ju alati põnevad vaadata. Et ma lihtsalt tahtsin siin taustal öelda seda, et sellel suvel hakkame ka meie tegema oma realityd Türgis. Ja siis ma tahtsingi küsida selle paari saate kohta, kuna seal oli tollel ajal peaauhinnaks, kas oli auto, mingisugune kallis auto. Ma ei mäleta seda. Minu meelest oli seal mingi rahasumma, mis oli võimalik baaris sisustamiseks kulutada. See oli ikkagi püüdega ta sisseostetud formaat ju. Ja see lõpplahendus alati peab ju see olema, eks ole, et see, kes võidab, see saab baari. Aga noh, Eesti on ju teada konnatiik, no, et meil vist anti neile mingisugune summa, mille nad said siis kulutada enda kaari tegemise. Kohe vaatame siis, mis sa siin, ma täna hommik, ma küsisin, mul on üks selline vend, kes ütles, et tal on kõik, põhimõtteliselt kõik Eesti telesaadete arhiivid. Ja siis ma olin, et okei, meil tuleb Peeter Võsa külla, et okei, kuidas me siis võib-olla ettevalmistuks natuke. Ja kõik on politseikroonikad näinud, kõik on seda ja hästi palju räägitakse selle. Me oleme siin ka juba rääkinud, aga paarist ei ole, ei rääkinud, mis toimub. Ja nüüd ma otsingi selle, ütlesin, kuule, viitsid saada mulle, palun see hooaeg, kus see Peeter oli siis saate. Ja ma lihtsalt tahakski teile näelda siis kõikidele, et kuidas siis see välja nägin. Head vaatajad, tõsielusari baar alustab oma uut hooaega. 12 inimest panevad taas võimet proovile, pidades baari Tallinna vanalinnas Kolumbus Krisostoomuses. Ja seda kõike enam kui 200 000 krooni maksva peaauhinna täisvarustuses sõiduauto Citroen C3 SX nimel. 3 kuu jooksul jälgivad iga nende liigutust kaamerad. Kuigi reeglite järgi on tegu täpselt selle sama vana hea baariga, loodame teile siiski pakkuda palju üllatusi. Selle, kes saate lõpuks võidab, otsustad televaataja sina, hääletades laupäevases otsesaates ebameeldiva inimese välja. Ebameeldiva inimese? Joo, itse tõmba minema. See nagu... Ma lihtsalt mulle meeldusin, et Peetrus olid nii tõsine siin nendega, lihtsalt nagu palun vaadake seda. Peeter, nüüd võtame neid vastu. Tere vara hommikut. Kahe päeva pärast peate te asuma tööle Kolumbus Krisostoomuses. Aga täna on ka teil tööd küllaga. Siin on teie kodu. Tulge kaasa. See on mingi, kuskile ma ei tea, mingi töölaagrisse lihtsalt. Tulge siia, hakake tööle. Mees mustas sellises jakis, vaata nahast jakis, mantis, mis iganes on ju tuleb. Yeah. Nii, tere sõbrad. Nüüd te lähete võt sinna tööle 3 kuuks. Siin on teie raha ja nii lihtne ongi. Küsimusi ei ole, nägemist. Mis nii kuri nendega oli te? Formaat oli selline. Oli või? Sa pidid sulle öelda, et sa pidid selline olema. Absoluutselt. Aga mis selle nagu siis paremaks tegi või? Ma ei tea, aga mingisugused targad inimesed on selle formaadi välja mõelnud. See peab selline olema. Ja noh, tahad tööd, siis tee. Palun, kõik. On küsimusi? Ei ole. Hakkame tööline. Aga see oli siis 2005 ja siis pärast politseikroonikat läksid otse sinna? Ei, siis oli 7,5 aastat võsareporterit. Aga siis samal ajal tegid seda ja siis... Ei. See sai olla 2000, äkki oli 2005 ikkagi. Yeah. Ja 2006 oli juba võsareporter. Aha. 2006, 7, 8, 9, 10, 11 ja kuni 11 siis käis võsareporter 6 aastat siis või? Mm-hmm. No võt. Ja paaris, kuidas sul see, nagu, see formaat sinule kui saateühele meeldis? Sest meil on nagu hästi palju soovitatud, kus juures, et jõu reageerige. Viitsite vaadaks seda paar pidi nagu oma aja mingisugune
noh no, top level reality olema. Aga kuidas sinule see formaat tundus? Kas soovitan meil vaadata? Ei, ma soovitan igasuguseid vanu asju vaadata, mitte ainult raamatuid lugeda, vaid kõike kätte saadavad, sellepärast, et on mida õppida teine kord, et vaadata, kuidas vanasti oli ja mõelda, kuidas nüüd tehakse. Ega inimese aju on ka ju selles mõttes pidevas muutumises olnud, et kunsti õppinuna. Võin ma seletada, et koopa inimesel joonistas nagu väike laps kõik piirjooned välja, aga no, mõelge nüüd kas või viiralti peale, eks ole. Et selles osas on inimese ajus toimunud muutused ja on jäetud ruumi ka kujutlusvõimele ja see tõepoolest arendab kujutlusvõimet. Mm-hmm. No me ei saa sõbrad üle ega number võsareporterist ja... Korraks ma lihtsalt tahaks oma selle veel teema lõpetuseks öelda, et ma vaatasin natuke edasi, mis on lihtsalt nagu, noh, mis formaad, ma lihtsalt sinu pärast vaatasin lihtsalt formaadi pärast ja sa tõrus, oli üks osale nimega Anton ja Robin, sa tead minu kuldsed reeglit, et nagu ikka Eesti realitites, Eesti saadetes on ühed ja samad näod. Sa tõrus, see oli see saade siis 2005, enne. Anton, aina. Ja nüüd ma näen suhelt see nõunik ja Mähkar oli esimeses saates oli see... Arvaja või? No ei, mitte arvaja, aga põhimõtteliselt see, kes nüüd seitsmekesi seal, kas on osalejad okay. Või lauljad. Ma ei hakkas poolima, kes ta oli, aga ta oli seal ka. Nii et igal pool, kui sa mingi ükskord saad ikkagi, no, kuskil käid, sa jäädki Eestis käima, sa aru. See on see, panedki sinna kas või... No, ma ei tea, kuidas vanasti siis sellistes saadetes said või nagu, kus on ju kuulutused kuskil ajakirjades. Peetrides, ma olen kõige lihtsamalt seal küsida. Ei no, ega siis jääb mu ellu ju selline seik ka, et kus ma, no nii öelda jutumärkides loomulikult Eesti esimest pornotelevisiooni tegin, no ta päris porno ei olnud, aga midagi säärast nagu tänapäeva podcastid, et saime enda valdusesse või käsutusse tasuta, kus juures kaabelkanali TV3 maja, rentisime ruumid, tegime sellist night chati ja noh, olid ajad, et oli julgeid tüdrukuid ikka, et ka see oli, ise me sellest ärist küll mitte midagi võitnud, aga palgad olid makstud ilusti ja sina tegid night chati. See oli veel mitmed aastat tagasi veel tegelikult üpris populaarne. Kus juures praegu veel isegi saad aru, praegu telekas jooksavad reklaamid mingi helista mulle 9. See on juba mingi erootika liin. Ma lihtsalt räägin, et see on veidri ja need sadru, need pildid, mis seal teles on, need on reaalselt mingi aastast mingisugune 2000, mingi 7. Mis, sa olid siis night chati host või? Ei, me lihtsalt arvasime, et teeme äri, et sellest kujuneb äri, aga sellest sai palju head nalja, äri ei kujunenud. Naised said tööd ja meie saame nalja siis. Praegu see, mis ta siis on Tallinna televisiooni tehnikajuht, nii et Valloga kahe peale me seda business pidasime. See on tasakaalus ja see on kõik selle. No nalja sai kõvasti. Robin, sorry, ma segasin. Jah, hästi kõik. Lihtsalt ma lugesin seda artiklist, kus sa ütlesid, et võsareporter alguses peale pidi olema inimestele... Nii et sa viid inimestele läbi võsareporteri nagu sellest positiivsus, et sa tahad olla, et see saade on üdini positiivne alguses peale, aga vaadates neid episoode, neid inimesi seal, tekib küsimus, et kas sa ise ka mõnes lokatsioonist ära tulles olid peale nii, nagu, mida sa seal nägid, nagu ka positiivne. Muidugi olin, need olid kõik väga naljakad lood. Olid, aga ma ütlen, inimesed elavad ikkagi, noh, ütleme nii, et seal oli palju selliseid, kuidas siis öelda nüüd viisakalt, jäädes nagu ikkagi härrasmehel. No ütleme, ma võin ise kirjeldada. Kirjelda siis meile. Üks võibolla ägedamaid külastus oli Viljandi linna, kuhu kutsus perekond. Mees ja naine, kes olid kahe peale eitnud ühte ja samasse pühasse abiellu, elasid seal ühes puumajas, mis ei olnud mitte kõige sirgemate seintega, vajasid sotsiaal ja inge abi, eks ole, igalt poolt ja igat pidi, nii et makarone söögiks, mida nurgast diivani peal krõbistada ja siis veel ühte ja teist.
kui me külla läksime, siis põrand oli kaetud uhkete vaipadega ja jäda oligi selles, et need vaipad olid mulla peal, aga vaipade vahelt kasvas juba kuuska välja, nii et jah, käisime selliste inimeste juures, aga minu mõelest oli seal, noh, sinne positiivne feeling oli ju kogu aeg juures, sellepärast, et no, kus sa elus mujal, kui televisioonis saad teha nii, et võtad kätte ja võtad kummikinda pihkul laoda ämbri sitta täis ja viid selle vallavane mõne paned laua peale ja hakkame asja arutama, kanalisatsiooni küsimus. Et no, elu on elamist väärt. Absoluutselt, ma mõtlingi, et need episoode, need tegelikult olid, noh, Andrei ütles, et tal siin see üks noormees saadab talle neid videoid ja tal on samamoodi kõik Võsa reporteri episoodid olemas, aga YouTubeist on mingil imekombel kadunud. Võsa reporteri osad tegelikult isegi on. Midagi vist on selle väljas, aga seal kohagi hästi palju, aga tegelikult ma tahtsin öelda seda, et need lood on absoluutselt kõik nagu naljakad, vaata, seal ei ole siukest nagu mingit... No, lihtsalt kurb on vahepeal vaadata neid inimesi, millist oludes nad elavad. See on nagu see, mis võibolla lööb nagu rivist välja. Aga need, mida need inimesed räägivad, kuidas nad räägivad ja kuidas sina neid intervjueerid, nende küsimusi küsid, see on nagu... See on lõbus. See on samakorda nagu sellise väikse tutski juurde. Peeter oskab vastavalt olukorrale küsida küsimusiga. Ma tegelikult siin otsisin ühte tweeti, mis sa siin hakkasid, et kuidas nüüd siis... Et ta läheb siis mingi selliste inimeste ukse taha, mis iganes on siin Ardo Aspergit viit, kus mulle väga meeldis, et Peeter Võsa on vaieldamatult Eesti kuulsam inimene. Ta intervjueeris alati mingeid parme, kes polnud ilmselt 10 aastat telekat näinud ja olid nii mälus, et ei tunneks oma ema ka ära. Aga kohe, kui Võsa nägid, siis hüüdsid pets, isegi Tauker ei pole sellist feil. Aga väga hästi öeldud tegelikult. Ja no kongi ja mina ka, kui ma nüüd siin eelmine aasta vaatsime, me muidugi alustasime sellisest klassikast nagu ajukääbikud, kus olid siis Tiit Kääpa ja Teet Kääpa. Millest? Muidugi me tegime sellise väikse merchi ka. Panime nad siin siis ilusti selle särgi peale ja igast pusade peale. Müüs väga hästi, kus juures oli väga, väga populaarne. Ära palun protsenti mult nõua. aga me vaatsime ka ja see oligi minu jaoks, et ja vaatsime veel paar episoodi ja see oligi, et just minu jaoks jäigi silma see, et sa tuled sinna ja kõik on mingi oh, pets, Võsa pets, oh ja ongi, mehed on täiesti mälus vaata ja siis ikka nagu tunnevad ära, et minu jaoks kui nagu, ma ei ole seda varem näinud, ei, minu jaoks see oli nagu täiesti selline wow, see mees on ilmselt tegija vaata reaalselt, no. Ei, see nii oli, mulle meeldib Peeter, kui ma olen episoode vaadanud, no ma pole mitte vähe vaadanud selles mõttes, ma olen ikka päris palju neid vaadanud, et näiteks noh, kui toome näiteks see ühed puugid osa, ma arvan, et sa mäletad seda, kaksikud ühed olid seal ja üks siis osapool kutsus sind kohale, üks naisterahvas, kellel oli siis Soome mees olnud, olevat olnud. Pauno. Sa vist said alles hiljuti teada ka, et see oli Pauno tegelikult. Jah, alles hiljuti. No, Pano ju kõlab palju paremini. Ja et kutsub üks osapool kohale, aga kas sa saad aru, Andrei, et see osapool, kes kutsub kohale Peetri, ei ole alati ise ka puhas. Ta on ka ise mingi pardakiga hakkama saanud. Eks siis tol hetkel oligi see, see sama naine käis seal samas õdede puukind üles joomas, pidu panemas, mingil hetkel viskas üle, ilmselt teda nami kutsutud, siis mingil hetkel siis kutsus Peetri kohale, et need seal lamendavad ja peksavad. Et vaata, ongi see olukord, kus see, kes kohale kutsub, Peeter leidis ka selle, et ka see end on süüdi. Ja siis tegelikult oleks nagu sellest naisest ka omakorda veel teha eraldi. Vanamees piit tema vaata mingisuguse asja. Kõigest sai tehtud. See on üks haruldasemaid lugusid. Võibolla endal ei olnud vaja mitte midagi teha, kui lihtsalt kohal olla, õli tulle valada ja sündmused veeresid. Sisu tuli nagu ise enesest. Täpselt. Täielik live peaaegu seal käärid oska ainult õigel kohal vahele lüüa, et natuke kokku pressida seda. Kift oli. Kõik olid selle loo ohvrid, ka mina. Minule hiljem helistas härra, kellel oli hüüdnimi Vesipea. Kontorisse kuskilt oli lauatelefoni numbri saanud ja ma ei tea, mis äda see, mis vanakurat mu käe tõstis, et ma selle telefoni võtsin. Ja ta tundis mind äälest ära, et pets sina või? Ja mina...
mina kuida siin, mis kui küsand jumal ära, mis te lubate, tunnen ma teid üldse. Noh, vesi peal. siis mul plahvatas, aha, muidugi jah. Mis on nüüd minust tahad, eks ole? Kurat, sa oled värdjas. Nüüd ma tean siis, et ma värdjas olen. Ta ei saa kusagilt tööd. Sest kui ta läheb tööd otsima, siis firma omanikud hakkavad naerma. Kurat, sa oled ju see vana, mis kao uksest välja. See nii tüüp, kes varastas naabrit elektrit, varastas mootori ära, kellegi auto. Sa rikkusid inimesi karjääri ära. No võt, ja ega tal, aga noh, õed puugid on ausad, sellepärast, et viimati nähti neid koos selle sama vesipeaga, nad peavad teda vist üleval kahe peale. Saaremaal nad olid nagu, ütleme, kõige tähtsam Kuressaare vaatamisväärsus ühel jõuluööl seal. Mis puudutab panomehe ja proua Fatme abielu, olen ka väga informeeritud. Aha, võin klatsi ette kanda. See purunes peale seda saadet. Panomees ei tahtnud enam kunagi saarepeedile tulla. Ja mis kõige põnevam on, sellel lool olid ka poliitilised järellainetused sellepärast, et seal oli mingisugune vallavanem, kes eraldas kähku vallakassast 30 000 kas krooni või eurot, mis seal paras ja kuhu maksis, ma ei mäleta seda aastanumbritki. Toppis selle raha endale tasku ja tellis kahele poole asulet kaks siukeste üle tänava silti, et siin elab normaalseid inimesi ka. Päris karmiga. Jo, mõtle, sa sõidad rahulikult mingi külasti sisse, vaad, siin elavad normaalsed inimesed. Ei, siin elab normaalsed inimesi ka. Sa oli, okei, see on väga veide. See on väga veide. Eks siin peaks enamik peaks olema nagu puhta nagu peast neid soojadest. Aga mõni on kuskil. Sa aru, sa tulid sinna ja sa lihtsalt laastasid kogu selle külana. No ja vallavanem on geenius, teenis minu peal. Senamus. Siuksid lugusi, ma arvan, sul on külja veel. No. Sa ütlesid siis, et see võsapeits oli sul 7 aastat. Ja, kuidas möödus sinu viimane salvestus? See oli kokkuvõttev saade. Ega seal midagi muud väga teha ei olnud. Sisse ja väljajuhatused lihtsalt ära filmida. Leidsime hästi kifti koha. Rääkisime oma loo ära. Ja laiali läksimegi. Noh, ma tean, et vaadatavus oli suur ja pisaraid palju. Sa ütlesid kuskil intervjuus ka, et sul oli laivis vist. Laivis siis vaatasid 350 000 inimest. Jah. See oli see top piir, mis sa saavutsid seda? Ei, oli kõrgemaid hetki ka. See 300 000 oli tavaline. Peeter, lihtsalt ütlen, et meil on siin kuskil kokku umbes 70 000, et kes seda vaatavad nädala jooksul, et ei saa. Vähe ei konkureeri või? Ei saa. Robin, nagu Ermen, nagu sa oled mingi nädala jooksul, meest vaatab laivis 400 000 inimest. See on 500 000 piir ära ei tulnud sinna tippetk sinna alla. Alla peaaegu tuli, aga ära ei tulnud. Ma lubasin palja tilliga ümber jõulu joosta, kui ära tuleb, aga ei võtnud Eesti. Inimesed alastasid sulle, ma tulin, et okei, kuule, te praegu vist hakkab täis saama, see virgu ärme vaad. Ma pandin äkki kinni. Ma arvan, et tegelikult vaatan enda asjadega on suht alati nagu selline, kuidas ma ütlen siis, õrn piir või kui sa midagi ütled, vaata, siis lõpuks nagu läheb täide ka. Vaata, ma olen ka igast asju, teeme nüüd, ma ei tea, 10 000 laike või 20 000 laike mingid asju. Ja siis ma olen ka ennast igasugustesse olukordadesse sidun. Absoluutselt. Mul on nii jäme kael küll, et ma tean, mida suu välja ajab. Ega ma oleks selle ära teinud. kas sa ei ole mõelnud teha siis kõikidest, mitte kõikidest, aga võib-olla oma nendest populaarsematest võsareporteri episoodist sellise kuidagi, ma ei tea, elupärast sellise segmendi,
Ja me ju tegime. Oli, ja. Muidugi kauplesime Oleg Krossilt tubli kaupmes sponsorkotid välja, sea jalg, suhkur, tang kõik sinki väga head kraami valitud magusaid palasid pani isegi putli viina pani nendele inimestele ja ladus meil ikka korralikult mitu autotäit ja üritasime siis viia ja kinkida neile inimestele. Mm-hmm. Kellest me need lood oleme teinud. Aga mis selle sai? Paljud ei tahtnud üldse meid näha. No kuidas, mis selline kõige sikke olukord oli? Kõige nalja, ei no mis mul täitsa üks kõik ju. Kui neil on probleem, siis on see nende probleem, mitte minu probleem. Ja aga kõige naljakam olukord oli see, kui lähen koputan ukse peale kott kaasas. Mees teeb ukse lahti. Tere, mina Peeter, ma tulin sulle uuesti külla. Oi, ka minema, kõmm, uks kinni. Koputse, kuule, ma tõin sulle koti. Uksele tehti niuke pilu sisse ja tuli käsi, võttis selle koti. Ei öelnud aitäh ka ja uks kõmm kinni ja lukku. Võttis vastu ja koit kaasa. Ja ei, no, mine. Eesti rahvas on ütleme praktiline rahvas, et täitsa mõistlik. See kingi koit vastu võtta ja jõuluvana kuradi luuletus, mis siit töllerdad ka on minema. Peeter, kus kohas tekis selline idee, Andrei, ma pean ütlema siin kohal, jällegi suur fänn, võsalaul, et sa tegid, kroonikas oli selline uudis, kus öeldi, et võsalaulul on kandideerijaid, ma isegi ei tea, kui palju see neid oli. Rohkem kui Eesti laul või? Eurolaul oli siis toh. Jaa, oli. Ja siis oli, et mingi. Oli või? Jaa. Wow! Sa tõru, ma tunnistan, ma tõstan käed üles. Ma eile tegin researchi siin aina. Ja ma kuulsin esimest korda võsa laulust. Tapke mind ära. ja siis oli uudis, kus öelid mingid, mis asjad need eurolaulud on. Võsa laul on teema. Ja siis ma hakkasin mõtlema, vaatasin, võsa laul, mis, küsin, meil siin, ma ei tea, toimetus on midagi, küsin siis, mis asi see võsa laul on? Nad on mingi, kunagi nagu 2009 mingi sellisel ajal toimus, kõik saatsin laul nagu Eesti laul. Mis asja? Päriselt, vaatan sinna, nii. Wow, ma lihtsalt, ma istusid, lappasin järjest neid, see ma olin, wow, ja kui ma oleks, ma olen 25 praegu, kui ma oleks 2009-2005, ma oleks ka võsalaulust osa võtnud, ma oleks ikka perises Eesti laul, ma oleks võsalaulust osa võtnud reaalselt. Andrei, ma küll laulda ei oska, aga mul on siia maani ühe venna, ma ei mäleta sellele tüübi nime, kes selle saatis, aga laulu sõnad oli tärimised, Peeter, lihtsalt ma ei oska laulda, aga see oli. O võsa pets, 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 tule aita. O võsa pets, pets, tule aita. See oli räme bänger. See reaalt oli bänger. Wow. Irma Saaremets. Töötu kellasse. Ja ümber Raekoja ei olnud. Oli Raekoja plätsil. Ikka. Ümber Kuuse. Jaa. Ümber Kuuse jälle. Wow. Ma tõesti, ma vaatasin eile niimoodi, et nagu ma, see oli selline positiivne üllatus. Nagu wow, et nagu, et. No, ja nüüd sa ütled, et seda sinna kandideeriti rohkem kui Eesti laulu. Ei, muidugi ja suur pahandus oli veel, me kasutasime alguses eurolaulu muusikat, aga siis sadasid kõik juristid nii kurja kaele, seal tuli, aga noh, õnneks on ju see, eks ole, tõstad neid noote sinna tänna väekse ringi ja asi oli korras. Kas sa siis mõtlesidki, et anname võimaluse musikaalselt ennast välenda nendele inimestele, kelles võibolla tõesti otseselt Eesti laulule võibolla ei pääseme. Eesmärk oli pulli teha. No põhimõtteliselt sama. See tuli päris Eesti välja ka. No, aga tegelikult, Andrei, seal oli väga häid, väga siuksed kaasaarvaid laule. Oli hästi, hästi kift. Muusika videotega olid kõik. Videod olid meie tehtud sinna, nii et me tulime oma nagu ikka abikäega ulatasime. Põhimõttel oli see protsess, see oli niimoodi, et nad saatsid mingisuguse... Jah, kui laulsid kas telefoni või kesku ja kellel kuidas oskused olid. Valisite välja. Valisime välja ja hakkasime asja vormistama. Päris palju tööd siis ju ja ümber Eesti reisimist. No ikka võsa reporteriga oli meeletult reisimist iga päev, tööpäevad tegelikult. Noh,
ettekujutus on küll, eks ole, et mis siis on, eks valmis sülitada, aga kolm lugu saates ja need on vaja nädalaga kokku korjata ja päris nii see asi ei olnud, et see oli meeletult pingeline töö. Mm-hmm. Üks iga kahe aasta tagant tuli toimetajat vahetada, sellepärast, et need sünnikud, noh, alati midagi juhtus, kes hakkas jooma, kes enam ei viitsinud teha, kellel ütlesid närvid üles, eks ole, et noh, niisugused pingelised ajad. Loomulikult päevas 400 kuni 700 või 900 kilti sõita, et see oli ulumaja, jah, mööda Eestit. Peeter, kui hästi sa mäletad, Jõgevalt Andrei sõber üks Koit, kes otsis naist. Ma muidugi. See oli Andrei sõber. Ja. Käsi külast alle värki vaata. Koit otsis naist. On ta naise saanud nüüd? Ma ei tea, ta ei ole minu sõber, ma ei tea, kus ta elab. Ja on ta leidnud endale mõne sellise naise, kes nüüd sütitab. Ma julgeks kahelda, aga ma ei oska ka kiinitada, et ta seda teinud ei ole. Aga Andrei, Jõgevalt Koit oli härrasmees, kes siis oma köögis jalgüle põlve kimus suitsu ja siis Peeter küsis, et noh, viisakalt, et kus sa siin seda vananimest asja lähed tegema. Ja siis juhatas Peetri väli kemmergusse, talvel muidu. Seal on, ma arvan, circa mingi miinus 15 võis olla, tundus enam vähem. Uh-huh. Ütles, et siin saab seda vananimest asja teha küll. Ja selles samas väli peelikus. Wow. mis seal mitte prill lauda ei olnud, seal oli lihtsalt laudade siis üks auguke lõigatud ja ütleme nii, et number 2 snaiprid ei olnud eriti täpsed olnud, pommid olid maandunud kõik sinna kõrvale, seal väga ei saanud ei astuda, ei istuda, et kõik toimingud selles ütleme väike hoones pidi ajama püsti jalu üks kõik, mis asja sa seal siis ei soovinud ka ajada. Aga kas Koit ise helistas sulle, et ütles, et Peeter, et mul on vaja naist, et tule mul Jõgevale külla? Noh, ikka jah. Ise enamast helistasid? Noh, oli muidugi jah, et inimesed helistasid kindlasti mingite probleemidega, aga mis probleemid neil tegelikult on, said nad alles siis teada, kui võttegrupp saabus, sest ega suuresti tuli ju endal ikka mudida iga lugu, et see näeks välja täpselt selline nagu televaataja näha tahab. Ja kuidas sa nagu valisid, ma tean ja ära ütle ka, et nüüd sul oli hea nina selle jaoks, aga lihtsalt kuidas sa nagu mingi vend helistab sulle, räägib mingi oma loo ära, oma probleemi ära, kuidas sa oled nagu tavai? See on see, kus me sõidame kohale ja teeme sellest loo. Ma ei ole ammu enam nii loll, et ma ise neid telefonikõnesid vastu võtaks või läbi. Ma mõtlen just tiimiga, et kuidas te valisite? Toimetaja töö, täiesti. Ain toimetaja tegi töötas sulle, et ta ei peitsa nüüd on sinna minek. Mina sain juba politsei kroonika ajal aru, et ei, et noh, lihtsalt närve ei pea vastu. No ega siis sellepärast tuligi toimetajaid vahetada nii tihti, et sõltus kuidas, eks ole, seda töö oli erinevalt ju jagatud, eks ole, et oli kohapealne toimetaja, kes kogu aeg seal kõik kontori asjad ära ajas, oli võtte toimetaja, kes kaasas oli vahepeal, ei olnud üht vahepeal teist toimetajat, ühesõnaga, et noh, nii see käis, et meeletu töö, aga mina üldiselt ainult kokkuvõtteid. Kuulasin. Me hoidsin ennast sellest nii kaugele, kui sain. Aga kas, no kui sa ennast kaugele hoidsid, kas sa tead, kui punane see liin mingi aegel oli, kui palju päeva sellistati? Absoluutselt tean. Oh, issand, me tegime seal kokkuvõtteid ka. Kas ta oli aastas 30 ja 60 000 kõne vahel või? Wow. 30 kuni 60 000 kõne. No issand jumal, ma käisin siin ütleme, varakevadel võttel ja sõitis mööda siin piiriga seoses ja sõitis mööda noorte kaitseliitlaste kolonn ja üks kaitseliitlane karjus veel, võsa päits 54, 50, 10, nii et see telefoni number on ka meeles veel. Issand jumal inimestel, kes on vist vahepeal noh, poisikesest juba meheks ja sõjaväekohuslaseks kasvanud. See on tegelikult uskumatu, kui nagu kord inimestele see tegelikult saade nagu läks ja tegelikult ju, aga kui palju sa üldse nagu just võsareporteri kohta mingit tagasid, et said, et kas tuldi juurde öelda, et kuule, et aitäh, et sa näitad ka seda poolt Eestist, mida võibolla noh, igapäev või mingid inimesed ei näe, et võibolla mõni pere sealt sellest samast, samal ajal on abi saanud kellegi käest, et
kas , kui palju üldse nagu sellest räägiti , et sa reaalselt võib-olla osutad kellelegi abi lõpuks sellega , et kedagi hakatakse aitama ? No, ma olengi kogu ühiskonnale abi osutanud . Kes asja pealiskaudselt võtab , on kõvasti nalja saanud . Nende lugudega siiski on ka mingisuguseid konkreetseid olukordasid lahendatud . aga mis on peamine abi ja mille suhtes ma olen nagu tõsine õpetaja kogu ühiskonnale , on see , et nii Kunstiakadeemias kui Tartu Ülikoolis mõlemas kasutatakse neid samasid minu videolõike õppematerjalina Tartu Ülikoolis siis selle põhjal , et vaadake , kui halb see ajakirjandus on , seda niimoodi ei tohi teha , või ka vastupidine näide , et vaadake , kui hea see on ja nii tuleb teha . ja Kunstiülikoolis siis õpetatakse , ma saan aru , noori kunstnikke mingisuguseid happening'e korraldama ja vaadatakse neid videosid ja arutletakse , nii et ma arvan , et nii kummaline , kui see ka ei tundu , olen ma juba piisavalt andnud , aga see ei ole veel kõik , nagu heas pesupulbri reklaamis . ühel hetkel 100 aasta pärast tekib küsimus , et kes Eesti rahvas siis selline oli . ja ei ole vaja seal kühvliga maad kaevata või midagi muud , võtke aga arhiivist saated ja vaadake , see meie rahvas ongi . kõik on olemas ilusti . Puhas antropoloogia . kuna sa said aru , et nüüd on see punkt , kui ma pean siis USA reporteriga lõpetama ja kui raske südamega seda tegid ? Ei , väga raske südamega ei teinud , sellepärast et okei , et ta võib olla nagu teistele põnev ja vaatamist on , aga kuidagi jube jamaks läheb , kui sa ühte ja sedasama raamatut loed , eks ole , alguses loed ühtpidi läbi , siis loed esikaanest tagakaaneni , siis tagakaanest esikaaneni , siis sirvid siit ja sealt ja no tüütab , eks ole , et elus peab suutma ikka järgmise lehekülje pöörata , et . Eks sa proovisid nagu neid saateid kuidagi erineva nurga alt teha alati , püüdsid midagi uut sisse tuua , kuni lõpuks sa lihtsalt olid , et okei , et nüüd vist ma ei suuda ise enam midagi uut pakkuda saatele . Ja loomulikult , et ega siis noh , see pingeline töö , see ju noh , lõpuks tahad sellest puhata ka , nii et võtsin aja ja puhkasin . no kui kaua sa siis puhkasid ? 10 aastat . 10 aastat puhkasid . ja mis sa 10 aasta jooksul siis tegid meil sinna ? Ühte , teist ja kolmandat , puhkasin põhiliselt . mis sinu jaoks puhkamine tähendab , kuidas sina siis nii-öelda lõõgastud ? Ütlesin , ma olen küllalt erak , et ulgun mööda metsi ja kratsin koera tagumikku ja püüan kala ja jahipiletit ei ole , pauku kardan ja loomi , jäneseid pelgan . nii et piirdun kalapüügiga ja niimoodi ma vaikselt veeretan neid päevi või veeretasin . Kas selle puhkuse ajal siis , kas sa mõtlesid ka ikka tihtipeale selle peale , et kurat , et võiks ikkagist tagasi tulla , võiks mingi uue saate mõelda , võiks seda teha , toda teha ? Mõtlesin küll ja tegelikult oli , või ütleme , see tagasitulek oli ju sedapidi , et Märt Ringma sai vangimajast välja ja Märdiga tekkis mul kontakt ja Märdil oli justkui soov rääkida , aga ta ei usaldanud mitte ühtegi ajakirjanikku . See oli siis pommimees . Pommimees jah . teadmiseks jah . Ja ütles , et noh , et ajakirjanikest ainukene või ka endistest või praegustest või ükskõik kellest , et sa oled ainukene inimene , keda ma ajakirjanikest usaldan . et organiseeri või otsi koht , kus ma saaksin rääkida , hea küll , noh natukene rahalõhn ka asjade juures ja Kanal 2-s leppisin kokku selle ja tegime ära ja täitsa vaadatav oli . minu meelest oli ta ka seal 10 GRP juurde online vaadatavus , nii et Märt pakkus huvi . sa oled vaadanud seda või ? ja , kui jällegi siis teile tegin research'i , vaatasin ja siis tuli see Indekas . ja oli päris põnev ja mulle meeldis , kuidas esimene lause oli kohe mehele , et mina ei tea midagi muidugi ma pole kuulnud , ma ei tea , kes need inimesed olid .
Väga lihtne. Sa oled mingi, okei, intervju läbi siis või noh. aga rääkida oli tal selles hoolimata. Ja, ja mingi see päris pikalt kestis see asi. Mis sinu jaoks teeb sellise hea intervjueerija? Et siis, et sina kui saate, et mis omadusi sa pead intervjueerija juures kõige, noh, kõige paremaks nagu? Mis peab olema? Jah, seda on vist filosoofidki öelnud, et iga loll oskab rääkida, aga mõni üksik oskab kuulata, nii et inimene, kes on õppinud kuulama, see oskab ka küsida. Kui tähtis, lihtsalt selle sama küsimuse jätkuks tegelikult, see tundus nagu loogiline, et mingil määral osata, nagu me räägime siin sellest, nüüd puhtab praegu on võsareporterist, et mingil määral, et nendelt inimestelt saada see kätte, mida siis sa ise soovid enne, just see sisu, mis nad just kui ise toodavad, et kas suur roll on ka sellel, et oskusel nagu natukenegi nagu samastuda. Mina näen seda, et kui mina oleks pidanud samat asja tegema, siis et osata küsida häid küsimusi või panna seda liikuma enda suunas, siis ma peaks oskama ka nagu samastuda nendega natukenegi. Ja sa pead mõistma ja aru saama, mis nende inimeste peas toimub, et kui sa sellest aru saad, siis sellest piisab, siis ei ole vaja samastuda. Ja teine oluline asi on see, et ei tohi mitte kunagi initsiatiivi kaotada, et see on ju asi lihtne ja inimene jääb lindrisse ja siis hakka jälgima, kuidas ta sealt välja rabeleb, et mis saab olla veel nauditavam vaatepilt televaatajale. Kui näiteks Siberi rahapost tahtis võtta interviud üle, siis tõid ta maa peale tagasi. Siberi rahapost on ka kusjuures Jõgevalt, kui ma eksi. On ka sinu sõber oli. Jah, muidugi. Ma olen kõik sõbrad Jõgevalt. oli vist isegi 10 aastat hiljem oli temast tehtud see indekas. Kuidas bossil läks? Ei, no ma ei tea, Boss on praeguseks surnud, ta poeg võttis minuga kontakti ja natukene suhtlesime, nii et rahabossiga praegu nii. Vau, wow. Jah. Nii et ma ikka selles mõttes, et ma päris kivi alla ennast peitnud ei ole, et ma ikka mõistlike inimestega aegalt suhtlen ka. Aga palju praegu endiselt inimesed kirjutavad sulle, küsivad küsimusi selle aja kohta, mis kunagi on olnud. Kas praegu endiselt, võtame näiteks 5 aastat tagasi, et inimesed ikkagi tahavad sinuga rääkida, tahavad uurida, kuidas oli ja need inimesed huvitavad endiselt? No jah, et siin tulebki valik teha, kellega mina tahan rääkida. Ja täna sa oled siin. Jah, täpselt täna ma olen siin. Suur au muidugi. Aitäh sulle, Peeter. Kui me nüüd tuleme tagasi sulle selle puhkuse juurde, lõpetasid võsareporteri ära, läks puhkusele, ütlesid, sa puhkasid 10 aastat ja nüüd sa oled tagasi. Mis sind tagasi tõi? No ma ütlen, et annad kuradile sõrme, võtab kurat terve käe, eks ole, et esimene oli Märt Ringmaa, siis oli Jüri Pihel, kes ütles, et kuule, nüüd on asi nii, et lenda pakki asjad kokku mine Tšernobõli. Mm-hmm. Ja noh, jumal, kus ma siis jätan selle seikluse seiklemata või? Ma arvan, et ma ei ole veel nii aige ja seniilne, et ma nii loilakaid otsuseid langetaks ja ei mingit juttu ei olnud autosse ja sinna. Ja sealt ta kuidagi juba läks sellepärast, et järgmise asjana istusime Piheliga maha, siis ta küsis, et mingid mõtteid on või. Ja mind oli vaevanud pikka aega juba Mattias Rust ja pakkusin selle välja, aga tele on eestikeelne, interneti vaatavad nooremad inimesed, televaataja on vanem. Minu inglise keel ei ole just kõige parem, tuleb välja, et ka Mattias Rusti oma mitte nii, et Airplane on ikkagi flugzeug ja nii edasi, et kui vaadatav see üldse saab olema, aga ta on ikka niuke märgiline mees, et siis leppisime kokku, et tema on järgmine ja sealt ta kuidagi läks, hakkas see lumepall veerema. Ja nüüd sa jõudsid välja tegelikult Võsa Vinkel. Ja Sander Valge ja poisid seal on ja väga. Täpselt. Ja mis selle nüüd kõige suurem erinevus on siis varasemate asjade poole pealt? No ma ei viitsi ju, võtta, on ju siin TV3-s mingisugune Tallinna ülikooli õppejõud käib, eks ole oksendavaid parme küsitlemas, et see niš on nagu täidetud ühest küljest libe, ja teisest
küljest probleemide lahendamine on ju jäänud, eks ole, nüüd selle noore proua õlule, kes Kanal 2s on, eks ole. Ta ei ütle nime siis välja. lihtsalt. Kui sa saad aru niimoodi, siis ju ei ole ju probleem, siis ei pea ütlema niimoodi. Ma ütlesin kõik, mis ma tahtsin. Vist midagi ei jäänud, jäi midagi arusaamatuks või? Ei, Peeter, jätka. Vabalt võid jätkata, ei jäänud. Ja et noh, tahaks üks rahulike asju teha ja samas põnevaid, et ma arvan, et see on praegu õnnestunud ka. On ikka, ajakirjanikud kõik traalivad seda põldu küll päris usinalt, aga kui on hea nina, siis on mida teha. Sul on endiselt hea nina. Tuleb välja, et on, jah, reitingud praegu näitavad, et ei saa kurta. Ütlesid alguses, et suvel, et suvi on ka juba nagu teles broneeritud, kas sa siis on see võsavinklik või on see millegi muuga? Noh, ma arvan, et ei ole mõtet töötavat mootorit hakata lahti kiskuma ja putitama, eks ole, et mingit uut formaati tegema või tuleb lihtsalt natukene läbi mõelda ja rääkisin nende noorte kuttidega ka nemad nõus, nii et noh, miks mitte. Absoluutselt. No, et kui mina vahepeal endale suudan siin näpistada mingi paar-kolm nädalat ehituse jaoks, siis ma olen nagu üliõnnelik ja võin panna sügiseni välja ja sügisest edasi veel. Aga no mitte lõpmatuseni, ma päris talvikuks ei taha jääda, aga ma olen öelnud ka, et no, laske nüüd vanamehel natukene mürada ja küll ma õigel ajal oskan jalust ära kaduda. Ärge muretsega, ma igaveseks ei jää. No siin oli siigi käis ju ühes kohas läbi, vist oli samuses Sandri siis laivis, kus sa ütlesid, et saate algust ütlesid, et teie ütlesid, et oodake saate lõpuni, meil tuleb väike mingi selline üllatus uudis on ju, kõik seda, siis ma olen okei, davai, no ootame siis kering kuulan. Ja siis tuleb järsku selline jutt välja, et Peeter Võsa tahab YouTube'i kolida. Absoluutselt. Tegelikult on ju, ütleme, pool sellest telemaailmast juba kolinud. Ja ega see ei peatu minu arvates selle juures, et kogu televisioon lõpuks telefoni kolibki. Mul on kangesti niukene tunne, et noh, ma olen ju elanud, eks ole, need ajad üle, kui VHS-iga filmiti ja siis kui tekis AI-8 ja siis kui minitv oli wow, või olla, eks ole. Ja kõik see asi on muutunud ja järjest kiiremas tempos, et küllab see juhtub, et telekas telefoni kolib või kuskile magamistoa tapeedi peale. Aga mis see siis tähendab? Kas sa hakkad siis neid oma saateid, siis näiteks võsavinkel lihtsalt laed YouTube üles või sa hakkadki tegema sisu, mis on spetsiaalselt YouTube jaoks mõeldud, eks lihtsalt mingi ala mingisugused saateid? Oli sisu mõte, jah, et kui on lugusid, mida rääkida, siis võib-olla tasub rääkida. Oi, jumal, ärge jamat, ma olen teid vaadanud ja mul on jäänud küll selline mulje, et mis leiba ära võtma. Te olete vaesed mehed, te olete nii vaesed, et teie küll sunnikud määrite võid otse singi peale. On, Andrei, märid kodus singi peale võid. See on pappi liiga palju. Väga palju. Ei, aga selles mõttes minu mõelest on äge, vaata, kui just inimesed tulevad nagu siia platformile eriti, vaata. Sest see on nagu varan kõikide jaoks ja eriti Eesti maastikul, kui tuleb mingi, noh, üks kõik, kes hakkab mingi tead sisu tegema, laeb üles, inimesed vaatavad seda, meiegi saame sellest benefitida, aina. Teised saavad sellest kasu, sest kõik see lõpuks ikkagi see, nii-öelda, ma ei tea, Eesti algoritm viib ikkagi need videod kokku ja lõpuks oledki nagu kõiki vaata, nii et Peeter, palun, me ootame sind YouTube'is, me hakkame sind ära kasutama. No, vaatame, ja sina veid. No, muidugi, vaatame, mis juhtuma hakkab, et antke nüüd aega atra seada, praegu on olnud saatega suht. Palju tegemist. Peeter, mina olen siin YouTube'is ise ka väga uusene, aga Andrei on rääkinud, et kui kunagi ütlesid, et keegi küsid, millega sa tegeled, siis sa ütlesid, YouTube'i, natuke teen YouTube'i. Aga nüüd tänasel päeval võid öelda, et küsitakse, millega tegeled, ei no, YouTube'i teen.
siis on oh, okay. No, ja. Et see on ajaga nagu muutunud ikkagi. Ongi, et eks kõik ole alguses võõrastav ja põlastusväärne, et ja ajas see muutub, et olid ju ajad, kui läksid liiga ülbe inimese juurde, palju melised teen sust FIE praegu. FIE ei tahaks küll olla. No võt. Andrei, kas me näitame inimestele ka siis mõnda episoodi Politsei kroonikast või kuidas meil? Ma mõtlen, et äkki siis meil on siin tegelikult päris palju jutustatud poolest tunde, et äkki siis teha siis eraldi episood just selle ühe Politsei kroonikaga siis Patreoni. Mm-hmm. Nii et me siis hakkame kohe varsti siin vaatama seda Politsei kroonika, aga siin me võime vaikselt siin lõpetada, ma ei tea, kui kiire sul muidugi on. Ei ole, ma olen aja teie jaoks varunud. Oi, aitäh sulle. Tegelikult ma tahaks siin lõpetuseks võib-olla küsida sellist asja, et sa käisid Anu Saagimi saates ja siis sa mainisin siin ka ennist, et sellist nime nagu Edward Oja ja sa ütlesid seal, et Edward Oja oli sulle öelnud, et mingis asjas hea olemine oleneb sellest, kas Jumala sõrm on puudutanud sind või ei ole. Ja no ilmselgelt sind on siis, või tähendab, sa lisasid veel juurde sinna, et teisest küljest, et kui Jumala sõrm on juba korra puudutanud, siis võibolla ka võtab midagi ära. Et ilmselgelt, no sind on Jumala sõrm puudutanud, aga mis sa arvad, et kui ta on juba sind puudutanud sulle sellise ande annud, mis ta on sinult, sinu arvates sult ära võtnud? Oh Jumal, ega siis noh, ma ütlen, et see on ju valikute küsimus. Tahad telet teha, siis eks need politsei kroonika ajad ja hiljemgi olid ju sellised, et kui tuleb kõne, siis tõused sepikojast. Mm-hmm. Ja tõmbad püksid jalga ja lähed ja noh, ka. Kaua see sepikoda siis kestab niimoodi, eks ole, et ikka võidud tulevad alati kaotuste hinnaga, ei ole nii, et tulevad võidud ja kaotusi ei ole. Kui oled saanud võidu, siis alati mõtle, milliste kaotuste hinnaga, aga ära muretse, Andrei, sind on ka Jumala sõrm puudutanud. Pähe! Andrei, sa oled tark. Äkki. Võib-olla, ma ei tea. Nutikas. Äkki kuskilt on ära võtnud ka siin midagi. See küll hea ei ole. Aga veel ei tea, kus kohas. Ei tea veel, jah. Eks kunagi varsti on teada. No, ma arvan siin... Mul on tegelikult üks küsimus veel, Peeter. Ma absoluutselt meid kahte. Me oleme täiesti võõred poliitikas. Meid ei koti, keskus midagi teeb. Aga ma tahaks siis küsida selle Riigikogus oldud aja kohta. Et kuidas oli see aeg, kui sa olid üks saja ühest? Väga kift aeg oli. Miks ta kift oli? Mis seal oli? Nagu siuke, mis elu see oli? Me ei ole seda elu kunagi näinud, me ei tea. Ilmselt ei saa ka teada. Ja, makske nii vähe makse, kui saate. Mõistlik. Väga super soovitus. Kas nagu, okei, lähme natuke täpsemaks siis. Et milline su igapäevased töösel nagu välja nägi? Mida Riigikogu liige nagu igapäevaselt teeb? On istungitel? Võetakse otsused vastu, mis sinu nagu, noh, nagu trammi graafik on see töö. Loed materjalid läbi, käid kindlal kella ajal kohal, vajutad oma näppudega kindlat nuppu, muidu saad vastu näppe. Istud krae üle pea, ootad, vaatad nagu laevade pommitamisel, kuh, krim, asi, Urbo sõbrake läks, krim kurja tegi ja kõm, pomm, Kalle läks selja tagant, selge saab ikka sõidu. Lauri, see läks aba, selle panevad istuma. Näevad nii. Oli nagu, sulle meeldis see aeg, jah? Kogemusena hindamatu. Ja ma tean seda, et Andrei, palk on ka päris hea seal. Palk on hea, sul on kõrgem, ma kuulsin. Võib-olla. Varsti või? Võib-olla. Selles mõttes see on kindlasti väga hetkel tänasel päeval jälgides poliitikat, siis kõik ministrid, parlamendi liikmed on hetkel väga, väga tähtsal kohal, kus vajatakse vastu kõik riigised otsused ja nii edasi. Et see on väga põnev maailm, milles kindlasti tahaks võib-olla mõne poliitikuga kunagi vestelda, et olenemata tema erakonnast ja nii edasi. Nagu ma ütlesin, meid selline asi ei, no,
hetkel ei kõida nagu, et me teeks sellised valikuid, et kes, kus ja kuidas. Ja lõikate siin laua peal riigipiruka lahti, uskuge, see haiseb seest nii, et kõik jooksevad minema siit. Peeter, mis sa ise nüüd võibolla meie kuulajatele Eesti rahvale ja lõpetuseks tahaksid öelda, mis sul mõttes on? No ma ütleks nii, nagu Tiit ja Teet, olgem mõnusad. Ega palju polegi vaja. Tiit ja Teet ütlesid teile midagi muud ka. Ei, muidu olgem mõnusad, muidu hakkate mul. Kusjuures, Peeter, ma lihtsalt tahaks öelda siia lõpetuseks seda lugu ka, kuidas me selle siis oma merchile siis panime Tiidu ja Teedu lõustad peale. Panime välja juba ja siis keegi kirjutab mulle, et kuuled, kas nagu Tiit ja Teed nagu sult mingit protsenti või mingit asja nõudma ei tule. Ma mingi, kuuled, nad on taga otsitavad, millest sa räägid? Üks aasta tagasi oli, ma ei mäleta, kumb neist käis kohtus järjekordse tiiru vangla inventari lõhkumise eest. Eks nad tegelikult on raske vahet, kui teha on. Wow. Tollel ajal, mina ei tea, kui Teet tuli kohale, kas Teet said rafi ära siis või? Ei saanud seal, mis midagi ei juhtunud, sai lihtsalt ühe naljaka loo ja põhikaebaja, kes nagu meid organiseeris sinna või kelle kõne peale meie reageerisime. Tema vaen mees läks hiljem hoopis koti jooksu eest kinni, et ju siis Tiit ja Teet jätsid raha maksmata. Ta ei leidnud muud lahendust oma elule, kui pidi vanamutile koti jooksu tegema. Eestlased, noh. Ei, jah. Eestlased. Ei no, mis seal ikka, Peeter, ma arvan siin kohal otsad kokku tõmmata, kuigi mitte veel meil siin podcasti kuulajate ja vaatajate jaoks. Me hakkame kohe politsikroonikat vaatama ja kui sa tahad politsikroonika meie siis reageeringuid ja kommentaare vaadata koos Peetri osaga, siis palumine Patreoni, seal on 5 euro eest saad siis meie liikmeks tulla, saad sealt vaadata kõike. Aga Peeter, aitäh, suur aitäh, et sa tulid meile siia külla, jagasid meiega võibolla stoorisid, mida ei olegi võibolla Eesti rahvas kuulnud veel. Mina sain ka palju targemaks kogu sellest maastikust, mis siis vanal Eesti ajal oli. Sinu elus see natuke targemaks, nii et väga lõbus vestlus oli. Samamoodi suured tänud, Peeter, et sa tulid. Meil oli ääretult tore siin kuulata. Ma loodan, et sul meiega oli ka tore, et me ei küsinud võibolla neid stamp küsimusi, mis võibolla alati küsitakse, kuigi mingil määral ma arvan, meie vaatajad tahtsid ka neid teada, et olime sunnitud küsima mingil määral, aga meid sunniti. suur aitäh, et sa tulid, Peeter. Aitäh ja olgem mõnusad.